Ярымада да ишгалчилердин ясагына бакмадан Кырым татарлар сүргүнлүк курбанларынын хатырасына анды. Русия кимияти энди 3-жү сене шукуну күтлеви матем акцияларыны кечирмеге ясак эте. Факат кырымлылар эпосу бир матем дуасына топланды. Уларны эр жерде низам куруучулары такып этеди. Ак мечитте бир кач кырым татары тутуп алынды. Уларнын арасында Сервер Караметов, Эсли башлы хаста адам, Мили Байрак ве туганларынын сүрөтлеринин меркези мейданга чыкты. Кануларны бозмады, ялныз мейданда турайды. Оны тутуп алдылар ве бир кач саат девамында адвокатсыз ярле полиция бөлүгүндө туткан эделер. Сыргу протоколуну тызып ебердилер.